Jen la novaĵoj por vendredo, la kvara de aprilo, la streĉiĝo en la Markolo de Hormuzo atingis novan kaj danĝeran nivelon post kiam la Irana Islama Revolucia Gvardio, konata kiel Irogo C, konfiskis du grandajn kargoŝipojn. La ŝipoj Moesco Francesca kaj Epaminondas estis haltigitaj merkrede dum ili provis eliri el la Persa Golfo. Laŭ raportoj de la irana ŝtata amaskomunikilaro, la Gvardio assertis, ke tiuj ŝipoj malobeis la blokadon truditan de Irano in tiu strategia akvovojo. La Moesco Francesca estas grandega ŝipo registrita en Panamo, pesanta 174.897 tunojn, dum la Epaminondas estas greka ŝipo sub liberia flago. Ambaŭ ŝipoj estis celitaj per pafado proksimume 8 marmejlojn okcidente de Irano. Kvankam la Moesco Francesca suferis gravan damaĝon ĉe sia komandejo pro la pafado, neniuj viktimoj estis raportitaj inter la maristoj. La filipina Departemento de Migrantaj Laboristoj konfirmis, ke 15 filipinaj maristoj troviĝas sur la ŝipoj, sed ili estas sekuraj kaj sanaj. Tria ŝipo nomata Eŭforia ankaŭ estis pripafita, sed sukcesis atingi la Unuiĝintajn Arabajn Emirlandojn sen damaĝo. Ĉi tiu krizo radikas en eventoj kiuj komenciĝis la 28 de februaro. Kiam Irano preskaŭ tute fermis la Markolon post kiam Usono kaj Israelo faris aerajn atakojn kontraŭ la lando, dum kiuj estis mortigita la supera gvidanto Ali Khamenei. De tiam, la Gvardio faris 21 konfirmitajn atakojn kontraŭ komercaj ŝipoj. Antaŭ la konflikto tra ĉi tiu Markolo pasis 25% de la tutmonda naftokomerco. Sed nun pli ol 150 ŝipoj restas ankritaj ekster la Markolo pro timo pri atakoj. La situacio fariĝis eĉ pli konfuza, kiam Usono starigis sian propran blokadon kontraŭ iranaj havenoj la 13 de aprilo. Responde al la lastatempaj konfiskoj, usonaj specialaj fortoj mem konfiskis petrolŝipon nomatan Moto Majestic ik en la Hinda Oceano, asertante ke ĝi transportas iranan nafton. Prezidanto Donald Trump deklaris per sociaj retejoj, ke li ordonis al la usona mararmeo pafi al iu ajn malgranda irana boato kiu metas minojn en la akvon. Li asertis, ke 159 iranaj mararmeaj ŝipoj jam troviĝas ĉe la fundo de la maro. Pro ĉi tiu nesekureco, la prezo de Brent-nafto superis $100 por barelo, kio kaŭzas gravan maltrankvilon en la mondaj merkatoj. En Vaŝingtono, la espero pri paco en la Proksima Oriento iom plifortiĝis post kiam la batalhalto inter Israelo kaj Libano estis plilongigita por pliaj 3 semajnoj. Prezidanto Donald Trump anoncis ĉi tiun decidon ĵaŭde post renkontiĝo en la Blanka Domo kun diplomatoj el ambaŭ landoj. La originala batalhalto, kiu komenciĝis la 16 de aprilo, estis planita finiĝi ĉi tiun dimanĉon, la 26 de aprilo, dum la intertraktadoj en la Ovala Oficejo, ĉeestis la usona ministro pri eksteraj aferoj Marco Rubio, la israela ambasadoro Yechiel Leiter kaj la libana ambasadoro Nada Hamadeh Moawad. Rubio diris, ke la plilongigo donas necesan tempon por labori pri permanenta paco inter la du nacioj. Prezidanto Trump esprimis optimismon dirante ke li kredas, ke la situacio en Libano povas esti solvita sufiĉe facile kaj ke li planas inviti la israelan ĉefministron Benjamin Netanyahu kaj la libanan prezidanton Joseph Aoun al estontaj renkontiĝoj. Tamen la situacio surloke restas tre fragila kaj perforta. Malgraŭ la oficiala paŭzo, la grupo Hizbulaho lanĉis misilojn al norda Israelo ĵaŭde kiujn la israelaj defendaj fortoj, nomataj Idofo, sukcesis detrui dumfluge. Same, israelaj trupoj daŭrigas operacojn en suda Libano, asertante ke ili agas por memdefendo kontraŭ minacoj.
La ideo fo ec faris aeratakon jaude kontraŭ loko por lanĉi raketojn en suda Libano. La nombro de viktimoj en ĉi tiu milito estas terura en Libano. Oni raportas pri 2454 mortintoj kaj 7658 vunditoj ekde la komenco de marto. Israelo raportis 16 mortintajn soldatojn kaj 690 vunditojn. Pli ol 1.200.000 libananoj estis devigitaj forlasi siajn hejmojn pro la batalado. Grava punkto in la intertraktadoj restas la senarmigo de Hizbulaho, kio estas kondiĉo por ke la usona registaro liberigu 250 milionojn da dolaroj por la libana armeo. Dume la Europa Unio oficiale aprobis tre grandan financan helpon por Ukrainio. Jaude la membroŝtatoj konsentis pri prunto de 90 miliardoj da euroj, kio egalas al proksimume 105 miliardoj da dolaroj. Ĉi tiu mono estas planita por kovri 2 trionojn de la financaj bezonoj de Ukrainio dum la venontaj 2 jaroj. Nome ĉi tiu jaro kaj 2027. La plano estas dividita tiel, ke 60 miliardoj da euroj iros rekte al la defenda industrio kaj la aĉetado de armiloj. Dum 30 miliardoj da euroj helpos subteni la landan budĝeton por sano, edukado kaj socia helpo. Prezidanto Volodymyr Zelenski klarigis, ke ĉi tiuj fondusoj estos decidaj por produkti dronojn kaj elektronikajn militajn sistemojn, kaj ankaŭ por prepari la energian sektoron antaŭ la venonta vintro. Interesa detalo de ĉi tiu interkonsento estas la kondiĉo pri repago. La Eŭropa Konsilio, kiu unue diskutis la planon en decembro 2025. Decidis, ke Ukrainio devos komenci repagi la prunton nur post kiam Rusio pagos militajn reparaciojn, kune kun ĉi tiu masiva financa helpoplano. La Eŭropa Unio ankaŭ aprobis novan serion de sankcioj kontraŭ Rusio, celante pliigi la premon por fini la konflikton. La procezo por aprobi ĉi tiun helpon estis rapida en la lastaj semajnoj. Post kiam la Eŭropa Komisiono donis pozitivan takson pri la Ukraina strategio la 22 de aprilo, kio kondukis al la fina subskribo de la dokumentoj ĵaŭde.